Бакалутса мидӕмӕ, скъӕргӕ, айуал байзаги сасуӕрдун, иннӕты раласут. Байзагыстӕ дӕлимонтӕ, уӕлимонтӕ, хингӕнджытӕ, къулбадаг устытӕ, иурдӕм алӕу. Аламадӕмӕ тасивӕййаг. Хотдӕр бахӕссӕд чи сыдисӕг сӕрдзон уыдон. Эхе, хъуыддӕгтӕ сты ӕвзӕр. Ауазут мӕ, ауазут мӕ, нӕ мӕ фӕндам, нӕ мӕ фӕндам. Ракӕс ма, ӕри ма, хӕджар ма сӕм зарун, мӕ дын кусджынӕн хӕрӕджы хызтӕн кӕнджӕн, анчай. Ӕмӕ та сиз, мӕнмӕ та ис кукла. Ӕз кукла нӕ дӕн, ӕз кукла дӕн, ӕз дӕн Буратино. Ай, ай кӕй асфӕнджмени. Так, мӕнӕ функцион раттут. Инна, дӕмӕ та сиз. Мӕнмӕ та и жургӕ хӕрӕг, жургӕ чи кӕна хӕм хӕрӕг. Фимони ку фегъустун, хӕрӕг мӕ жура. Насайз, жура жура так кӕн, я былтӕ. Сват кӕнынмӕ. Шайха кӕми? Ӕртӕккӕ журджинис. Ашырон фыццаг хатт имӕ ӕфсӕрмы кӕны. Ӕртӕккӕ журин кӕнджимӕ бӕрзонджинад. Жур! Ма ма хӕнджылӕг кӕн, шай рӕстӕг мын нӕй. Ӕртӕккӕ журджин, ӕртӕккӕ кӕсут. Ӕз журын, ӕз журын, ӕз жургӕ хӕрӕг дӕн, жургӕ хӕрӕг. Ай, ай. И дӕ хӕрӕг журыс, хӕрӕг куы ничи ныхас кӕны. Оттӕ сӕ кӕн дыууӕ дӕр адыги. Аппарут зӕронды дӕр. Дӕу! Эхе. О, о, эй, эй, кахын, кахын. Кӕс ма кӕс, хӕрӕг сжырдта. Сӕргӕ дӕр куы журы. Журын ӕмӕ шы, жургӕ дӕр кӕнын, эрын тӕхгӕ дӕр кӕнын. Тӕхджынстӕм ӕмӕ тӕхджынстӕм! Хей! О-о! Хашутыл! Хашутыл ыздӕхын хашын ӕпмӕ сос! Куыннӕ, куыннӕ! Иджгӕ, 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 иджгӕ! О, та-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 та! Хашутыл шыфаши, шыфаши хӕрӕг! О, о! Мгм, хӕрӕг. Адон та? Ды чи дӕ? Ды дӕ вӕйгӕ? Хъус-ма ме рын. Паддзахы бардзырдмӕ гӕсгӕ махӕн хӕс ис ӕмӕ дӕр чахсӕм, ӕз мӕ ме фсад, ӕмӕ да кӕнӕм паддзахмӕ, мӕ дӕ бакӕнӕм ныккӕнды. Шӕгӕ, уа, шы тӕжурс, кӕм и де фсад? Ме фсад? Мӕ удхӕссӕг сты тыхлӕг адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тас хатдӕр сӕрибар дӕн. Эй, лӕппу! Фӕлӕ ма, чи то, чи ныхас кӕнӕ уый? Дӕ масты мӕ хъус лауади. Хм, сфӕсисӕ. Дорӕг дӕ мог фӕд, кӕддӕ чемӕ фӕтарстӕ.